positive trends in increasing the spending. The problem is around the world, not enough money for all. Show me the clinical and economic value of your product so I can reimburse, I can cover your product because rewarding your value, the value you are able to show. COVID added challenges to challenges. I do not go into details about the single specific issues. There is a package of challenges coming from new products, more effective, much more effective products, but more costly because research and development requires more investment. So this is an issue to be rewarded when we talk about pricing and reimbursement process and evaluation. There are gene and cell therapies coming more and more in different oncology and hematology indications. There is an upscale of the indications, products developed at the beginning for the later line of treatment are showing to be effective also in early line of treatment, in adjuvant, for instance, which means to increase the number of patients can benefit from those products, from that specific new positioning, but at the same time increasing the cost because increasing the budget impact. There is the development of a combination of products, of biologics, increasing the cost, doubling in some cases the cost for managing the patients. And then prevention is going to be more and more costly, more and more diffused. So challenges to be faced with alternative financing measures, management agreements, ways for evaluating the innovation and the benefit to be rewarded. Another issue linked to how to reward the clinical utilities, the benefit for the patient, is how to minimize the uncertainty, the different levels of uncertainty about the treatment. Is really effective that product in that specific subpopulation, in that specific group of patient? There are uncertainty about the progression of the disease, the evolution of the disease, and there are uncertainties about the healthcare system, management pathway, patient management pathway, healthcare system organization. So what about the price to be defined? Which is the right price for rewarding a new product or an already existing product showing benefit for the patient? The old price model was the industrial model, so based on the cost of goods sold, meaning the industrial cost. This is has been replaced since many years by the marginalist model, meaning to reward the value of one therapy, which is the benefit for the patient/society. The first country putting in place this specific assessment, this specific correlation was UK, was England, the NICE, the National Institute of Clinical Excellence, the payer of the British, of the English and Wales countries, regions, establishing a quality, a cost per quality, which is the threshold to reimburse a product if showing a certain level of benefit. A quite important challenge is how to balance the reward across different indications, even within oncology. Which is the level of benefit to be rewarded in different settings, in adjuvant, in first line, in later line, and in different indications, breast cancer, non-small cell lung cancer, orphan tumors. Another challenge to be added. Sorry, I am not able to go ahead. I don't know why. Oh, okay. This is
this is the organization of the health technology assessment and pricing and reimbursement process in Italy. The owner of the process is the Italian drug agency, AIFA, Agenzia Italiana Farmaco. I do not go into details, of course, because it is only about one country, even if a big country, big European country. What I would like to draw your attention is about the two steps of the evaluation, which is common in almost all countries. There is a clinical evaluation, in this case in AIFA, in the technical committee. In France is the Transparency Commission. In Germany is the GBA, and so on. And then a second step of evaluation based on that clinical evaluation in order to evaluate the pricing and reimbursement. In Italy is the Pricing and Reimbursement Committee. In France is the Economic Committee. In Germany is the Sick Fund Organization, and so on. So two steps, which is the clinical value of coming from the new product, which is the way for evaluating the pricing and reimbursement to reward that added value, added clinical value. There are some criteria adopted by IFA for the two processes, the added clinical benefit rate and the pricing and reimbursement. And with some differences, the criteria are the same for all countries. There is the need for establishing the therapeutic improvement. In Italy, similar to France, we have 5 levels of added clinical benefit rate: maximum, important, moderate, poor, or absent. In France is ASMR. In Germany, there are no specific levels, or at least similar to the French and Italian system, but the criteria are the same. And the pricing and reimbursement is established according to different criteria: epidemiology, the innovation rate to be evaluated. I will go later about this issue about innovation, budget impact, cost effectiveness, managed entry agreement, and the budget impact in charge of the national service, the annual spending. We established 6-7 years ago an evaluation about the innovative status of a new product in order to reimburse with a special fund, an alternative financing, one product to be defined innovative, to be evaluated as innovative. The extra fund is 1 billion on top of the normal pharmaceutical budget. It is an amount of money addressed specifically to those drugs defined by the Italian Drug Agency as innovative. The innovative status is based on 3 criteria. The assessment is driven by 3 criteria: the level of unmet needs, the added therapeutic value, and the quality of evidences in the trials in order to show the added therapeutic value. The outcome is 2 levels of innovation: full innovation or conditional innovation. The benefit is obviously to be funded with the extra budget, to go directly into the regional formularies. We have in Italy 21 regions which are responsible for managing the pharmaceutical procurement and provisions on the territory. And there are some other financial benefits when defined in innovative. This is the algorithm to be considered for the innovation status final assessment. The different algorithm, the different levels, contribution of the different columns
can lead to an innovative, conditional, or non-innovative status. This is what we have already discussed. The three, you see the green, the orange, and the red boxes. Full innovative is the best condition to be rewarded because financed by the extra fund to go directly into the regional formularies. Conditional innovative is only giving the access to the regional formulary, no innovative, none of them. In 21, we established 37 fully innovative products. 24 of the 37 are in oncology, 29 conditional innovative products, 20 in oncology, 43 non-innovative, 23 in oncology. So as you can see here, a quite important part of the innovative products are from the oncology area, are in oncology diseases, in oncology indications. Outcome-based agreements. This is another big innovation we put in place in Italy 15 years ago. We are now the country mostly adopting managed entry agreements. We have now around 100 products, 110 products, mostly in oncology, reimbursed using managed entry agreements, mainly outcome-based. Outcome-based meaning I pay only when the product works, when the patient is a responder. Financial-based agreement, you know, based on financial conditions, price volume, budget cap, and so on. I would be a bit more focused on the outcome-based agreement, which are more innovative in the, at least compared with the traditional, the traditional reimbursement processes. Cost sharing, here you can see the four main adopted managed entry agreements, outcome-based. I do not go into details. You can see here quite self-explaining. The concept is the product is reimbursement only when the patient is a responder. So this is the best way, the most effective way for reimbursing a product, because that would mean to reward a result, to reward an already acquired result, efficacy result. Most of those agreements in place in Italy are payment by result. Cost sharing and risk sharing are the other two main slices of the pie. But again, apart from the different kinds of distinctions of managed entry agreements, those are outcome-based. So all of them, sorry for the repetition, are based on the fact that we reimburse only when the product works. An important aspect of the adoption of the managed entry agreements, outcome-based, is the possibility to have a tool for managing the patients in order to establish when a patient is a responder and when the product is reimbursed because the patient is a responder. We invested 15 years ago in a web registry platform to manage the patient treatments and the managed entry agreements. So the tool for managing the outcome-based agreements is this software. It is a quite simple software based on an Excel technology. And this is the way
It is a registry platform, a web registry platform having different levels of access, treating doctor, hospital, regions, and national level, AIFA, the Italian Drug Agency. But there is only one database, so collecting data and making possible to monitor and to establish when a patient is a responder, meaning the hospital pharmacist can start the reimbursement, the payment for the product. There are some considerations to be made between the traditional model and the risk-sharing payment by result outcome-based agreement. In the traditional model, the payer buys a chance for success, while in an outcome-based agreement, the payer buys an already acquired result. Obviously, the price cannot be the same because the risk is shared in a different way, so the level of price is higher for the second model. You can see here different issues related to the outcome-based agreements. We already mentioned some of them, especially the positive aspects. There are some negative aspects, as we have seen before, given the fact that the second model can increase the price, can be put a level of reimbursement at a higher price. There is an inflationary effect as a adverse event, as a contraindication for adopting the outcome-based agreement. And then not all treatments and diseases are eligible to be managed in this way. Especially, this is a solution mainly addressed to oncology drugs where there are no doubts about the responsiveness and the outcome of the treatment to base the reimbursement, to address the reimbursement. Another challenge, an evolution of the outcome-based agreement are now for the gene and cell therapies. We are adopting a payment at result scheme, meaning splitting the payment in annuities, because we have a one-shot therapy with a long-term result. So, and very high price for gene therapies. So we are reimbursing gene therapies and cell therapies, splitting the payment during 3, 4, 5 years. Each year, each installment will be paid only if the patient is still a responder. So we have an outcome-based agreement to pay the installments only if the patient is continued to be a responder. But at the same time, we split the payment into 3, 4, 5 years. This is the only way we adopted so far for finding an agreement about the reimbursement of very costly therapy, gene therapies, not having a certain long-term result. Real-world evidences would be a way for minimizing, mitigating the uncertainty about the long-term result. I do not go into details, but there is an increasing adoption of real-world evidences in order to confirm what is the reliability and credibility of the trial, of the results from the trial. So a confirmation of the trial result. The problem for real-world evidence, we know, is the fact that at the time of the pricing and reimbursement discussion, no many real-world data are available. So real-world evidences are by definition data coming after the launch of the product, when the product is normally used in the real life. So this is something to be managed in the future in order to increase the availability of data in real-world evidences. This is what you have seen. Almost all countries, I have here the 4 European countries, big European countries together with Italy. All of them are moving to increase the regulation about the real-world evidences, to increase the possibility to evaluate one product after the trial phase, in order to establish a link between the results coming from the trial and the results then
to be collected in the real world. So there are different programs. There is also a European task force in order to collect altogether data, in order to make stronger and more credible the package of information about one product in the real world. Those are the criticisms. I do not go into details. Another alternative financing way we adopted in Italy, similar in other countries, in France or in UK, is the possibility to have an early access inclusion, an early access reimbursement before the regulatory approval, before just having the phase 2 trial data, evidences, result. We have in Italy three programs, 648, 326, and compassionate use. I would only like to draw your attention on the 326 program, which is funded by a special tax requested to the pharma companies. It is also called IFA 5% fund because the companies are asked to pay 5% of their marketing spending to feed this fund, to feed this specific budget. So it is an alternative funding coming directly from the company as a rate of their marketing spending. It is something making able in the past to give access to several treatments not yet approved by EMA, by the European agency, by the regulatory body, but made available for patients, mainly in orphan indications, orphan/oncology indications. It is a way, it is a potential way, a potential alternative funding way for making available as soon as possible a new product when only phase 2 trial, phase 1B trial are available, not waiting the final development program. So in summary, alternative funding, affordability, sustainability, management agreements, how to evaluate the clinical benefit and how to bridge the clinical benefit to the financial reward, to the pricing and reimbursement, means to work for having more and more innovation. Innovation is in product, innovation is in the health technology assessment, in the clinical assessment. Innovation is in the pricing and reimbursement processes, as we have seen. Innovation is in the managed entry agreements and value-based contracts. Innovation is in funding, alternative ways for funding. But at the end of the story, it's crucial to perceive the real innovation. In many cases, or sometimes, this is not automatic. It is difficult. Our counterparty is able to perceive our real innovation. Thank you very much. Thank you very much, Professor Fabrizio. And before we move into the second speaker, there is a question to you from our beloved audience. Professor Fabrizio, the question is how to manage the innovative drugs after completing 36 months. Would you please provide your opinion upon this question, please? Thanks for the question. It is a very good question. In many cases, the innovation status is renewed for other 12, 24, or 36 months. It depends if in the meantime other products are already arrived into the market showing a higher innovation status. So the innovation status is a comparative evaluation depending on the existing products. If no other products are arrived during the 36 months, the innovation status is renewed and it is confirmed. Thank you very much.
นะครับก็ตอบคำถามแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคำถามด้วยนะครับก็เห็น case study จากอิตาลีมาสักครู่นี้แล้วนะครับเรื่องของโมเดลต่างๆในการที่จะวางกำหนดราคาเรื่องของการประเมินนะครับนวัตกรรมยาใหม่ๆแต่สุดท้ายอาจารย์ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการสร้างการรับรู้เหมือนกันนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับเดินทางไปต่อครับจากอิตาลีกลับมาที่ประเทศไทยนะครับหัวข้อต่อมาของเราก็คือ financing strategies to facilitate access to high cost anti-cancer drugs นะครับหัวข้อนี้บรรยายเป็นภาษาไทยนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงสุธีราเตชะคุณวุฒิจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรียนเชิญอาจารย์เลยครับขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณที่เชิญมาพูดในวันนี้นะคะในหัวข้อนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาพูดในวันนี้นะคะแล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกับสปีกเกอร์นะคะจากต่างประเทศก็ต้องเรียนค่ะว่าหัวข้อจะเป็นเรื่องของ financing strategies to facilitate access to high cost anti-cancer drug นะคะอันนี้เป็นงานที่ทีมจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำนะคะเป็น systematic review of the literature นะคะสาเหตุที่ทำก็คงจะเกิดจากว่าเรามีการพูดคุยกันถึง alternative funding solution กันมาเป็นเวลานานนะคะแล้วก็มีการพูดกันถึงแนวทางต่างๆในการที่จะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าถึงยาราคาแพงได้นะคะเมื่อพูดถึง financing solution แบบหนึ่งก็จะมีคำถามแบบหนึ่งแล้วก็เมื่อพูดถึงfinancing solution ที่มีอยู่หลากหลายอะค่ะก็เริ่มมีคำถามมากขึ้นว่าแล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็น alternative funding solution แบบไหนเป็น conventional solution นะคะแล้วก็ควรจะใช้แบบไหนและเมื่อไหร่ดีนะคะก็เป็นโจทย์ที่ทางทีมก็เหมือนได้ยินกันมานะคะก็เลยตัดสินใจว่าเราควรจะต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆอย่างเป็นระบบเพื่อจะทำให้เราเข้าใจภาพของfinancing solution โดยเฉพาะกับการเข้าถึงยาแบบยามะเร็งให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะค่ะก็การศึกษานี้ทางทีมนะคะก็วันนี้ขอนำเสนอในนามของทีมนะคะทีมก็ได้ตีพิมพ์นะคะที่ International Journal of Health Policy and Management นะคะเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะโดยที่วัตถุประสงค์หลักของการศึกษาเนี่ยเราต้องการที่จะรีวิวแล้วก็ summarize นะคะตัว strategies ต่างๆที่มีการใช้นะคะในประเทศต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น income level แบบไหนก็ตามนะคะโดยที่เราสนใจเฉพาะ strategy ที่ใช้ในการ facilitate การเข้าถึงยาที่เป็นยามะเร็งที่มีราคาสูงค่ะเราดำเนินการ search นะคะ systematic search นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเมื่อปีที่แล้วจริงๆคือเรา search มาก่อนหน้านั้นนะคะแล้วก็พอเราได้รับการตอบก่อนที่จะ submit รอบสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องมีการอัปเดต search อีกครั้งหนึ่งนะคะจาก3ฐานข้อมูลหลักคือ PubMed MBase แล้วก็ Web of Science นะคะโดยที่คีย์เวิร์ดที่ search ก็คือคำว่า policy program นะคะต้องใช้คำว่า program เข้ามาด้วยเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยนโยบายหลายๆอย่างก็ไม่ได้มีคำว่าไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้เขียนเป็น policy อย่างเดียวนะคะแต่เป็นโปรแกรมนะคะพูดถึง access cancer นะคะแล้วก็ยานะคะเราพูดถึงคำว่า strategies โดยที่ define คำว่า strategies ว่าจะเป็น policy หรือโปรแกรมอะไรก็ได้นะคะ policy instrument ก็ได้นะคะactivity ที่ establish นะคะโดยการaim ที่จะ facilitate access to anti cancer นะคะโดยเฉพาะเจาะจงนะคะว่าต้องเป็น anti cancer ที่เป็น high cost ค่ะ data เนี่ยก็ถูกextract ออกมานะคะหลังจากที่เราทำการ systematic search นะคะพบ3,096 eligible studies ที่ identify มาจาก database search นะคะพบว่ามี389 duplicate นะคะที่ถูก remove ออกไปเหลือ 2,707 studies ที่ identify มาใช้ในการ screening นะคะแล้วก็ทีมวิจัยเนี่ยก็ exclude 2,083 studies นะคะเหลือ624 study ที่เรามา fully assess for eligibility นะคะและสุดท้ายก็เหลือ204 eligible studies นะคะที่เรา include เข้ามาในการศึกษานะคะหลังจากนั้นเนี่ย204 paper ที่เราอ่านเนี่ยเราก็จะเอามา extract นะคะ strategies แล้วก็เอามา analyze โดยการใช้ thematic synthesis นะคะโดยที่เราจะหาธีมของpolicy program นะคะที่ใช้ในการดูเรื่องของ access to cancer medicine นะคะโดยเมื่อเรา synthesize เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการ add
new type of strategies เข้าไปแล้วก็ดู sub type ของ strategy นะคะจนกระทั่งไม่มีธีมใหม่ใดๆเพิ่มเติมนะคะก็จากการศึกษาทั้งหมด204 study นะคะเราได้มีการ include นะคะการศึกษามาจากทั้งหมด176ประเทศนะคะโดยจาก176ประเทศนี้เนี่ยเป็น study ที่มาจาก high income country ประมาณ 30% นะคะ upper middle income country ประมาณ 28% low middle income country 27% นะคะแล้วก็เป็น low income country ประมาณ 15% ซึ่งก็เป็นปกตินะคะของการศึกษานะคะที่โดยปกติแล้วเนี่ยการศึกษาที่มาจาก low income country นะคะก็จะน้อยกว่าการศึกษาที่มาจาก high income หรือ upper middle income country อยู่แล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยการศึกษาบางชิ้นเนี่ยก็จะ include นะคะการศึกษาที่มาจากหลายๆการศึกษาด้วยกันนะคะคือมาจากหลายๆประเทศด้วยกันค่ะหลังจากที่เรา analyze แล้วเนี่ยนะคะเราพบว่าfinancing strategies นะคะที่ใช้ในการทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยามะเร็งราคาแพงเนี่ยเราพบว่าเป็น3ธีมหลักๆด้วยกันนะคะ1ก็คือส่วนที่เป็นรากฐานก็คือจาก3เหลี่ยมนี้ค่ะส่วนที่เป็นรากฐานก็คือ basic pharmaceutical reimbursement and pricing policy นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็น add on ขึ้นมาซึ่งเราแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือส่วนที่เป็น funding strategy นะคะที่ specificสำหรับ high cost drug โดยเฉพาะที่เพิ่มมาจาก basic pharmaceutical reimbursement and pricing policy นะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น financial assistance ที่ให้กับ individual patient เท่านั้นค่ะก็เป็น three main themes นะคะแบบที่ได้นำเรียนนะคะโดยที่เมื่อเราแยกนะคะ3ธีมหลักๆเนี่ยค่ะแล้วดูว่าการใช้ financing strategies เหล่านี้ค่ะเมื่อแยกตาม income level เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือส่วนที่เป็น basic pharmaceutical reimbursement and pricing policy เนี่ยเป็นfinancing strategy ที่ใช้เยอะที่สุดนะคะทั่วโลกนะคะประมาณ 77% นะคะแต่ว่าเมื่อไปดูก็จะพบว่าทั้ง high upper lower middle แล้วก็ low income country เนี่ยมีการส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้ basic pharmaceutical reimbursement and pricing policy นะคะแต่พอไปดู funding strategies ที่ specific to high cost drug ที่เป็น add on program ขึ้นมาเนี่ยเราพบว่ามีการใช้หลักๆนะคะอยู่ใน high income country นะคะประมาณ 72% จากประเทศที่มีการใน high income country ทั้งหมดที่เรารีวิวมาแต่พอเราไปดูใน upper middle นะคะหรือ lower middle income country เนี่ยพบว่าสัดส่วนน้อยลงแล้วก็ไม่มีการใช้ funding strategy เหล่านี้ใน low income country เลยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อไปดู financial assistance ที่specific สำหรับ individual patients นะคะเราพบว่าส่วนใหญ่แล้วมีการใช้ใน lower middle income country นะคะกับ low income country มากกว่านะคะเมื่อเปรียบเทียบกับ high income country ค่ะสำหรับ basic pharmaceutical reimbursement and pricing policy เนี่ยมันรวมpolicy tool หรือ strategies อะไรบ้างนะคะก็เราสามารถที่จะแยกออกเป็น sub theme หลักๆ3อันนะคะ1ก็คือการใช้ WHO นะคะ essential medicine list นะคะส่วนที่2ก็คือการใช้ national health technology assessment นะคะและส่วนที่3ก็คือเรื่องของ reference pricing system นะคะส่วนนี้เนี่ยจะเป็น basic reimbursement แล้วก็ pricing system ที่ประเทศต่างๆเนี่ยใช้กันนะคะโดยที่ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี policy tools หรือ strategy ที่ไม่เหมือนกันนะคะเช่นหลักๆเลยแต่อย่างไรก็ตามก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้อยู่ในรูปแบบของการใช้เหมือนกับในรูปแบบของบัญชีหลักแห่งชาตินะคะก็คือการใช้ national list นะคะของ reimbursable medicine นะคะบางประเทศก็จะเรียกว่า national drug formulary บางประเทศก็จะเรียกว่า national list of essential medicines อย่างไรก็ตามเนี่ย policy tools ที่บอกว่ายาใดยาชนิดใดจะไปอยู่ใน national list of reimbursable medicines เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประเทศที่อยู่ใน upper middle lower middle income หรือ low income country เนี่ยก็จะใช้ WHO essential medicine list เนี่ยเป็นตัวไกด์นะคะในการที่จะเอายาเพื่อจะบอกว่าอันนี้เป็น national list of reimbursable medicines เป็นหลักนะคะโดยเราพบถึง 90% แต่พอเราไปดูใน high income country เนี่ยเรากลับพบว่า high income country ใช้ essential medicine list เนี่ยเป็นตัวไกด์เพียงแค่ 45% นะคะสาเหตุหลักก็อาจจะเกิดจากว่าตัว WHO essential medicine list เองเนี่ยก็มี anti cancer ที่ include อยู่ใน essential medicine list ของ WHO เนี่ยเพียงแค่ประมาณ40รายการนะคะซึ่งอาจถือว่าเป็น
เป็น minimum list นะคะดังนั้นเนี่ยใน high income country ที่มีความสามารถในการที่จะจ่ายสูงขึ้นเนี่ยก็จะ include ยาเหล่านี้ก็จะมียาอื่นๆแล้วก็จะไม่ได้ใช้แค่ WHO essential medicine list นะคะแต่พอไปดูว่ามันประเทศใดบ้างที่ใช้เรื่องของ National Health Technology Assessment เนี่ยมาใช้ในการไกด์ว่ายาตัวใดจะไปอยู่ในNational List of Reimbursable Medicine เนี่ยพบว่าสัดส่วนกับเป็นกลุ่มในประเทศ High Income ค่อนข้างสูงนะคะลองลงมาก็จะเป็น Upper Middle Income แล้วก็ Lower Middle Income ส่วน Low Income Country เนี่ยใช้ค่อนข้างน้อยซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าการทำเรื่องของ Health Technology Assessment เนี่ยมันต้องมีการใช้เรื่องของ Capacity Building ค่อนข้างสูงนะคะส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของการใช้ Reference Pricing System นะคะที่มีการใช้ทั้งในรูปแบบของ external reference pricing และ internal reference pricing system นะคะคำว่า external reference pricing system ก็คือมีการเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่อาจจะมีเศรษฐฐานะเท่ากันนะคะส่วนที่เป็น internal reference pricing ก็จะเป็นการใช้ reference pricing นะคะกับยาในกลุ่มเดียวกันในประเทศเดียวกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราพบก็เช่นนะคะอย่างบางประเทศเนี่ยจะมีการทำ specific HTA pathway นะคะคือนอกจากจะใช้ National Health Technology Assessment แล้วเนี่ยก็มีการดีไซน์ specific HTA pathway นะคะสำหรับยามะเร็งนะคะเช่นประเทศแคนาดาหรือว่าประเทศเดนมาร์กนะคะแล้วเราก็เริ่มพบว่ามีประเทศทำทันทีที่เริ่มชิฟไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า value based pricing นะคะโดยการใช้ HTA assessment เป็นส่วนที่จะเอามาใช้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยการใช้ reference pricing เนี่ยก็เป็นการใช้ average external reference pricing นะคะโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มEuropean country ค่ะส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ funding strategies นะคะที่ specific to high cost drug นะคะส่วนนี้เนี่ยจะเป็น add on สำหรับ basic reimbursement นะคะในกรณีที่ basic reimbursement ไม่เพียงพอนะคะโดยเป็นการดำเนินการบริหารจัดการโดยส่วนใหญ่จะเป็น health system payer ที่มีอยู่ในแต่ละประเทศนะคะ funding strategy เหล่านี้เนี่ยเราพบว่าไม่ได้ consistent นะคะ across ประเทศที่เรารีวิวมานะคะเราพบว่าบางประเทศเนี่ยก็จะใช้strategy บาง strategy ร่วมกับ criteria บางอย่างในขณะที่บางประเทศเนี่ยก็จะใช้strategy แบบเดียวกันนะคะแต่มี criteria ที่แตกต่างกันนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นบางประเทศเนี่ยเราพบว่ามีการใช้สิ่งที่เรียกว่าต้องเรียนให้นำเรียนก่อนนะคะว่า funding strategies เหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของการใช้ manage entry agreement ซึ่งน่าจะเป็นโฟกัสของการพูดคุยกันในวันนี้นะคะนอกจากนี้ก็จะมีการใช้เรื่องของการใช้ dedicate fund สำหรับยาที่มีราคาสูงนะคะยกตัวอย่างเช่นCancer Drug Fund ในประเทศอังกฤษนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถูก merge กลับเข้าไปอยู่ในระบบปกติเรียบร้อยแล้วนะคะมีการทำ reimbursement แบบที่เป็นสำหรับยาที่เป็นยากำพร้านะคะซึ่งก็มะเร็งบางชนิดเนี่ยก็เกิดในผู้ป่วยที่ไม่ได้มีจำนวนมากนักนะคะก็จะถูก include เข้าไปอยู่ใน orphan drug list นะคะหรือว่ายากำพร้าก็จะสามารถที่จะ reimburse ผ่านกระบวนการเหล่านั้นได้นะคะมีการปรับ cost effectiveness threshold ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันของประเทศให้เหมาะสมกับตัวยาบางกลุ่มที่อาจจะมีความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นนะคะรวมถึงการใช้ในบางประเทศก็จะมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า compulsory licensing นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ย strategy เหล่านี้แบบที่นำเรียนค่ะมีการนำมาใช้ด้วยกันนะคะเช่นบางครั้งจะมีการทำ adjusted cost effectiveness threshold นะคะร่วมกับการใช้orphan drug reimbursement เป็นต้นนะคะแล้วก็เกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีความหลากหลายมากในแต่ละประเทศนะคะเมื่อไปดูนะคะว่าsub theme ของ funding strategy นะคะ5ชนิดที่เราสามารถที่จะพูลขึ้นมาได้จากการที่เรารีวิวเนี่ยค่ะเราก็พบว่านะคะการใช้ alternative funding solution ที่เป็น funding strategy ที่มีความเฉพาะเจาะจงกับ high cost drug เนี่ยค่ะพบส่วนใหญ่ก็ในประเทศที่เป็น high income country นะคะโดยที่เราพบว่าfunding strategy ที่มีการใช้ค่อนข้างมากก็จะอยู่ที่1 2 และ 3นะคะก็คือการใช้ manage entry agreement การมี dedicate fund สำหรับ high cost drug นะคะแล้วก็การทำเรื่องของ orphan drug reimbursement นะคะแล้วก็พบว่าส่วนของการใช้ manage entry agreement ก็มีการใช้ที่เยอะขึ้นใน upper middle income country นะคะส่วน lower middle income country และ low income country ก็ยังไม่ค่อยมีการใช้นอกจากนี้เราพบว่าเมื่อพูดถึงคำว่า manage entry agreement เนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้นะคะเป็น funding strategy ที่จะใช้ในการช่วยในการreimburse ยาโดยเฉพาะยาที่มี uncertainties โดย uncertainty เหล่านั้นเนี่ยอาจจะรวมไปตั้งแต่การที่มีข้อมูลนะคะ clinical แบบที่ Professor Fabrizio ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะเช่นข้อมูลทาง clinical ที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ financial uncertainty เช่นเมื่อให้ได้รับการเบิกจ่ายไปแล้วอาจจะมีในกรณีที่แบบว่าบัดเจ็ตอาจจะมากเกินกว่าที่เราสามารถที่จะจ่ายได้นะคะรวมถึง cost effectiveness ที่ผลยังไม่ชัดเจนนะคะmanage entry agreement เหล่านี้ก็สามารถที่จะแบ่งได้นะคะเป็น performance based หรือ outcome based นะคะกับ financial based นะคะแล้วก็จากการรีวิวเราก็พบว่าการใช้คำว่า manage entry agreement ก็ในหลายๆประเทศเนี่ยก็จะมีการเรียกว่าเป็น patient access scheme นะคะ manage access program นะคะแล้วก็ coverage with evidence development ก็จะเป็นตัวอย่างของ manage entry agreement ที่เราเจอใน literature นะคะdedicate fund นะคะสำหรับ high cost drug นะคะก็จะเป็นการบางประเทศเนี่ยก็จะมีการใช้dedicate special budget สำหรับ high cost drug เลยนะคะบอกว่าโรคนี้ก็ให้เป็น special budget ไปนะคะบางครั้งก็จะมีการจ่ายเงินเพิ่มให้นะคะสำหรับ high cost drug นะคะแล้วก็บางครั้งก็จะมีการพัฒนาตัวโปรแกรมที่สำหรับยาที่ยังไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายได้ในระบบปกตินะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการ revise เมื่อมีการเบิกจ่ายในระบบปกติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ orphan drug reimbursement แบบที่นำเรียนนะคะเช่นอาจจะมีการ adjust cost effectiveness threshold นะคะให้เหมาะสมกับยาบางกลุ่มนะคะรวมถึงอาจจะบอกว่าในบางประเทศอาจจะปกติจะต้องมี co-payment แต่หากเป็น orphan drug ก็จะไม่มี co-payment นะคะนอกจากนี้เราพบว่า orphan drug reimbursement เนี่ยนอกจากจะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าถึงยาที่เป็นยากำพร้าได้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะเป็นการสนับสนุนให้บริษัทเนี่ยลงมาทำวิจัยและพัฒนายาที่เกิดในกลุ่มผู้ป่วยจำนวนน้อยๆนะคะเนื่องจากตลาดอาจจะไม่ใหญ่พอมากขึ้นนะคะadjusted cost effectiveness threshold เนี่ยในบางประเทศก็จะพูดถึงมาในแง่ของสิ่งที่เรียกว่าเป็น rule of rescue นะคะหรือ end of life criteria ก็จะเป็นการเอา2เรื่องเนี่ยมาใช้มาพิจารณาร่วมกันนะคะคือใช้ strategy ของ adjusted cost effectiveness threshold โดยมี criteria ว่าถ้าเป็นโรคที่เป็น end of life เนี่ยก็ถึงจะให้ใช้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการใช้ compulsory licensing ค่ะส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของ financial assistance สำหรับ individual patient นะคะในกรณีนี้เนี่ยที่เราเจอก็จะเป็นเรื่องของ tools financial tool ที่เอามาให้ใช้กับผู้ป่วยเป็นเฉพาะรายบุคคลนะคะโดยอาจจะเป็นการใช้โดย public policy หรือว่า government หรือว่า non government organization นะคะในส่วนนี้เนี่ยก็จะมี4ส่วนหลักๆที่เราเจอนะคะก็คือ1ก็คือการมีให้ health insurance scheme นะคะสำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วก็มีฐานะที่ยากจนนะคะการให้reduce เรื่องของ patient cost sharing นะคะหรือ exempt ไม่ต้องจ่าย cost sharing นะคะในกรณีที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งในโรคบางโรคนะคะแล้วก็เป็นผู้ป่วยแต่ละคนเป็นรายๆนะคะการพัฒนาเรื่องของ patient assistance program โดยเฉพาะที่พัฒนาโดยpharma นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการมาในรูปแบบของที่เป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือผู้ป่วยที่อาจจะเป็นรายบุคคลที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงยาได้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วพบว่ายาเหล่านี้จะยังไม่ได้ถูก include อยู่ใน insurance reimbursement list นะคะแล้วก็ผู้ป่วยก็อาจจะไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายได้ในระบบเบิกจ่ายตามปกตินะคะค่ะส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยเรากลับพบหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ patient assistance program นะคะมีบ้างที่เจอเรื่องของ patient cost sharing reduction exemption นะคะแล้วก็เรื่องของ assistance foundation นะคะแต่ที่เจอเยอะที่สุดก็จะเป็นเรื่องของ patient assistance program ซึ่งมีความหลากหลายมากๆนะคะในแต่ละประเทศแล้วก็ในรูปแบบต่างๆค่ะก็ขออนุญาตสรุปนะคะว่าการศึกษานี้ก็เป็นการศึกษา systematic review นะคะชิ้นแรกนะคะที่ summarize financing tools ต่างๆนะคะจาก176ประเทศนะคะใน20ปีที่ผ่านมานะคะหลักๆเลยเนี่ยเป้าประสงค์ของเราคืออยากจะให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะคะแล้วก็มีการใช้อย่างไรในแต่ละ income country ที่มีความแตกต่างกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ strategy เหล่านั้นเนี่ยก็เมื่อจะนำไปใช้ใน
แต่ละบริบทเนี่ยค่ะที่มีความแตกต่างกันในระบบสาธารณสุขที่มีความแตกต่างกันนะคะก็คงจะต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอา1 single strategy เอามาใช้ได้ในทุกๆประเทศนะคะอันนี้ที่เราเจอนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็อันนี้ก็คงจะเป็นรากฐานที่ทำให้เราสามารถที่จะพิจารณาแนวทางในการทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยามะเร็งราคาแพงได้มากขึ้นค่ะก็ขอจบการนำเสนอค่ะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์สุธีรานะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับด้านในนี้มีการปรบมือให้ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยก็เห็นภาพของงานวิจัยที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ176ประเทศใน2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เห็นว่าการใช้กลยุทธ์เนี่ยมันต้องพิจารณาในหลากหลายมิตินะครับไม่มีกลยุทธ์ใดกลยุทธ์เดียวที่จะเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่สำคัญที่เราได้เห็นกันในวันนี้อีกภาพนึงที่อยากให้ดูกันก็คือภาพจากเกาหลีใต้เขามีวิธีในการจัดการเรื่องแนวนโยบายอย่างไรขอพาทุกท่านเข้าสู่การบรรยายช่วงที่3ของเรานะครับหัวข้อ The Policy and Journey of RSA or MEA in South Korea and the next speaker he is a professor from Ewha Women's University and he's also an adjunct fellow at the National Evidence-Based Healthcare Collaborating Agency in South Korea. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Professor Ahn Jeonghoon. Thank you. Thank you for kind introduction, and it is my great honor to present here today, especially to the Thai decision makers. So I'm going to share with you about the Korean risk-sharing agreement and some issues we had, and also hopefully I want to show you how we want to improve in the future. So a little background: Korea has about 51.80 million. And it doesn't increase that much because our population increase rate is less than 1%, so it may reduce soon. We have a single payer, that is one of the big advantage. We have this national health insurance covering roughly 97%, and the remaining 3% is getting the government public assistance program called Medicaid, and basically it's kind of free service, or you have a minimum to pay like $1, roughly like 30 baht, whenever you use the service. An operating principle of the national health insurance is a fee for service. So that has another big characteristic in Korean system. So we achieved universal healthcare coverage in 1988, meaning that everybody in Korea get one type of health insurance. And one of the characteristics of Korean health insurance is wide range of beneficiaries, and you don't pay any additional premium for excess number of beneficiaries, except for some regional members who have more than 10 beneficiaries, that they started to pay some amount. So Korean system, this is our health insurance system. The healthcare providers are treating the people, and the people pay the copay at the time of the treatment. Actually, this is a co-insurance more exactly. And then the people pay the premium to the insurer and getting the insurance card back. But the healthcare provider, when they treat the patient, they do not send their claim directly to the insurer. Rather, they send it to some agency who does claim processing. So it's called HIRA, but they have the claim processing function. So they gather all the claims data and some of the other functions remitted from the government. So actually HIRA has some committees which recommend drugs to the insurer. And this is the summary of the Korean healthcare system. The basic co-payment or co-insurance rate, inpatient is 20%, outpatient 30%, but it varies depending on if you have special disease like cancer or some rare disease, your burden reduced to 5% in the inpatient care. And if you are using the tertiary hospital directly without going to the clinic and get recommendation, then you may end up paying 100% or even the 60% level. So this is a very complex co-insurance rate we calculate. And the fee-for-service applies for most of the sector, but very few area we have a DRG.
we only designated about 7 surgery, usually inpatient surgery. Only 7 surgery, like appendectomy, they have the DRG code. Otherwise, everything is fee-for-service. Also, we have some geriatric, the asylum. There is some per diem rate applies. And this is a Korean system, how we view the health technologies. We classify them into 3 groups: drugs, medical devices, diagnostics, and procedure. So all 3 health technologies, we have the NECA, which is a Health Technology Assessment Research Institute. So they generate evidences from the public solicitation of the topics. And then administrative process starting from here. So the company, they submit the market approval to the Korean FDA. Now it is the Ministry of Food and Drug Safety. And also for any product, a form of medical devices, also they submit the market approval to the same agency. But we have the 3rd track, diagnostics and procedure, which involves fee schedule to the provider. Then they have to apply separately to using that specific product in some specific setting. So if it requires extra fee schedule, like the gene therapy or things like that, they have to go through this process. And same as for any diagnostics, which require a separate fee schedule, they have to get the approval of the Committee of the New Health Technology Assessment. And this committee is existing in Korea to gatekeeping the infinitely increasing healthcare expenditure, because we have a fee-for-service system. So if you want to charge the amount to the patient, you have to get an approval from this committee for that technology, using it in the medicine. And here is the HIRA, which was originally started as a claim processing agency, but because they have the data, they supported ministry in better form, and now they have this limited function of the decision committees. So for the drugs and medical devices and diagnostic procedures, all 3 tracks, HIRA has corresponding committee which recommend the technology to the insurer. But for the medical devices and diagnostics, HIRA's committee directly deciding price. But for the drugs, there is price negotiation step using with the payer. And every decision is only finalized at the Ministry's Supreme Committee on Health Insurance Policy. I forgot to mention about. So this NECA is the Health Technology Assessment Review Agency, but a Health Technology Assessment Research Agency. But for this Committee for New Health Technology Assessment, one specific division in NECA is doing administrative job. They generate HT report in 6 months for this track. And that report is used in this committee. And on the other part, there is no formal connection, and NECA's report may be used or may not be used, or depends on HIRA or our FDA. And only for the drugs, this is a drug reimbursement flow. So the company, they submit the application to HIRA, and the HIRA is a drug review committee. This is the committee corresponding here. And the HIRA is supposed to decide in 120 days for the recommendation, whether yes or no. But if they say no, then there is another chance it may go to the independent review committee. And this process was established after Korea has a free trade agreement with the United States. And before that, it was not existing. And if the recommendation was positive, then it goes to the price negotiation at our payer, National Health Insurance Services. Then from the 60 days from this HIRA's notification arrives into NHIS, they have to do price negotiation, including price volume agreement and risk sharing agreement. So risk sharing agreement is an optional, but price volume agreement is mustly included in the price negotiation. And if they cannot reach an agreement on the price or the terms of the conditions, because all these agreements are contractual, legal contract. So if they cannot reach an agreement, simply drug is not listed, or if the drug is an essential component,
essential ingredient, then there is a mediation committee which will decide price of that essential drug. And again, the ministry, the Health Insurance Policy Committee is the final decision maker to approve the price negotiation results. And criteria for new drug pricing, we have the internal reference pricing. It is not a really strict form, but we compare existing drugs, and more importantly, external reference pricing. So at the price negotiation stage, we look at about 30 countries, OECD countries, and also Taiwan and Singapore. But for the HIRA's recommendation part, they also review the international reference pricing, and at that stage, they only look at the 7 countries, mostly the developed countries, including Italy and Japan, UK, United States, Germany, France, and Swiss. So cost plus pricing is a special mechanism existing in Korea and Japan. And basically domestic drugs, they have a different way of calculating the drug prices. And also pharmacoeconomic factors like the budget impact and dossier submitted by the company considered. But in Korean system, HIRA's internal staffs are reviewing the dossier. So there are a lot of some criticism about that. We don't use a third-party reviewer. Price volume agreement is imposed to the most of the drugs, and basically the expected volume is also negotiated along with the price. And if they exceed the expected volume, then there is automatic price cut, but the price cut is only automatic, but how much is negotiated. And innovative technology in the new health technology, also they are look at these aspects, and this is just for your reference. And Korean risk sharing agreement, we do not allow every drugs to be under the risk sharing agreement. We only allow anti-cancer drugs and rare disease drugs, and they should be treating life-threatening condition. So there are some cancer drugs, it's not necessarily treating the cancer, but they may treating some associated events like skeletal events, but that's not considered as cancer drug, even though it is used for cancer patients. So there should be no existing drug, but they say non-equivalent drug of the same efficacy existing. And then also the condition should be life-threatening. And all these words, there are legal interpretation available from the HIRA. I think the life-threatening condition is remaining life expectancy less than 3 years, I believe. And all the drugs which is recommended by the Drug Reimbursement Evaluation Committee, but I'm not aware of any drugs in this category yet. So non-equivalence was defined as it should be based on main indication, and if the drug has multiple indication, they only look at the main indication to establish non-equivalence. And no drug is listed for our National Health Insurance formulary for same indication. And the risk-sharing agreement, there is a subcommittee under the HIRA committee. They had the initial judgment based on the first-in-class status of the drug and difference in mechanism of action and significant improvement in clinical outcomes. Then DREG will finalize this RSA subcommittee's recommendation. And life-threatening, it was 2 years. So committee will consider the severe progression of the disease or the less than 2 years of life expectancy. Then they consider that drug treating these patients as treating life-threatening disease. So there are 4 types, but any other type is also allowed as long as payer and the company can agree. So the basic 4 types, first one is a conditional treatment continuation plus refund. It sounds like a performance-based agreement. Actually it is, but there is refund is added. So health outcome
performance, they have to agree at the time of the contract, and then based on the results, they will determine the refund amount based on the indicator. And then second type is a maximum budget cap. So it is kind of a contractual relationship with the company, such that if the drug is used up to more than this budget cap, then there are certain rebates start to kick in. So they have certain percentage already predefined as 130% of the expected volume for the anti-cancer drug or the rare disease, and 100% of the volume for cost-effectiveness analysis, exempted drug or something equivalent. So excess of this volume amount, there is agreed rebate will be paid back to the payer. And refund contract, this is a more detailed refund contract is contracted. So the certain percentage is such that every out of every revenue, let's say 50% will be refunded, and then they also combining it with the previous financial budget cap, such that up to the $5 billion, we will refund you 50%, and excess of the $5 billion, we will refund like 80%. So this kind of refund contract is more complex, and it can be more detailed. But the problem is the details of the contract is all confidential, so we really do not know. And the fourth type is now including per patient cap, so that per patient there are certain maximum amount the insurer have to pay, and all the excess amount or a certain percentage of excess amount will be paid by the drug company. So you can see most of the contract in Korea is finance-based, and performance-based one is only this first one, but this one is not so popular in Korea. So very different from the situation in Italy. So this is the paper by Lou Garrison on the risk-sharing agreement, and Koreans prefer this part, the finance-based ones. The cost-sharing arrangement is one of the popular form. Also, every risk-sharing agreement is a contract, so they have a contract period, and now it is 5 years, and some of the type, extension is not allowed. So maximum budget cap type, extension is not allowed. So it's only one-time risk-sharing agreement, and every other form, there can be an extension, but it's also new contract after 5 years. Okay, so risk sharing is a tool introduced in Korea in 2013, and up to 2018, there were only 49 contracts with 20 companies, and most of the drugs were high-priced ones. And 22 over 49 was a maximum budget cap type, and 21 out of the 49 was refund type. And the first type, continuing treatment option, was only one. So about 48 contracts were all finance-based. And the reason is to collect the data for the performance-based one, there should be some investment, and drug company do not want to pay for that. Also, the insurer is not willing to pay for that. So performance-based contract, to be successful, there should be some infrastructure, or drug company is willing to invest to collect the performance data. There are several unique parts in Korean risk-sharing agreement you cannot find in anywhere else in the world. The first important characteristic is a refund amount is shared with the patient. So in Korean system is a co-insurance, meaning that certain percentage of treatment cost was paid by the patient, and that proportion also refund is redistributed back. So regular co-insurance for inpatient was 20% and outpatient was 30%.
then if the refund amount of $1 million received, then out of the $1 million, they calculate patient paid portion and basically refund back to the patient. So that is the one unique part. And co-insurance rate for the cancer patient is 5%, and some rare disease is also 5% or 10%. So based on this percentage, they will receive the refund. And this kind of system is existing in Korea because when we talked about, I still remember the opposition group who opposed to introduce the risk sharing agreement to Korea. Their argument is if the patient, under our system, we have like two prices after risk sharing, the nominal price and also the actual transaction price with the refund included. Then charging the higher nominal price to the patient is unethical. So that risk sharing is not a good solution. And then because of that kind of criticism, we are paying back the patient portion after getting the refund. But you cannot easily know exact refund rate because in Korea, we also have annual maximum rate so that every patient who does not have to pay more than annual maximum, they get every excess amount refunded next year. So if any patient paid, let's say, it is almost 6 million Korean won, so it's roughly 5,000 US dollar. So in any year, any Korean national health insurance patient paid more than 5,000 US dollar for the insurance related insured treatment, then excess amount is refunded. So you cannot easily know whether the refund is coming from the drug with the risk sharing or some other treatment. So it's all mixed up and it's limited up to the certain amount. So actually, it is refunded only the partial amount back to the patient. And because many of these risk sharing agreement eligible patients are also eligible for annual maximum limit. This is the maximum insurance limit in the 2020. The richest group, they only have to pay 4,850 US dollar for every treatment cost. And if you are poor enough, you only have to pay $675 only. And also remember that we have a medical assistance group who do not have to pay or they only pay $1. So this, the lowest income group is actually richer than this medical assistance program patient. So risk sharing was basically used in Korea to overcome international reference pricing. So Korean price is published online and very transparent. And countries started to reference Korean price and started in Saudi Arabia. Actually, many other Asian countries unofficially reference Korean price, but officially Saudi Arabia 2014 and Canada 2019. And also mainland China started to reference, I think it started in 2020 or 2019. So many drug companies are worrying about if this trend is continued, especially Saudi Arabian price is referenced by every Gulf countries and Middle Eastern countries. So basically, they have to strategically think about the launching order so that IRP is one of the big problem to access to the new drugs in Korea. And we set up risk sharing, and risk sharing can be overcome this international reference pricing by having two different prices. So this is the map. So I think I have still time, so I quickly go over. This is not official, some proposal submitted to the payer from my research. The current biggest criticism is from the industry side. Our HIRA's review process is too lengthy. You have seen 120 days, but then only
only after HERA recognize the submitted dossier is complete. So they can send the dossier back to revise as many times as possible. So the company say it takes 2 years. HERA said 99% of the review is done legal time framework. Because HERA does not count all this revision process. And because of these two sides had a big standoff. So what if we combine? Let me explain with this figure. So above panel is the current system. When HERA review, they send back the dossier to the sponsor. Something unclear, but also some uncertainty they send back. You should prove the efficacy in Korean patient, but if their regulatory trial does not include any Korean patient, this cannot be fulfilled. So sponsor had no solution, but HERA will recommend because you cannot solve the uncertainty, you have to cut the price. So this is how it works at the HERA review process. So that companies are complaining they cannot make up that kind of data set. So if we combining with the risk sharing agreement with some data collection. So basically uncertainty part can be all written down to collect the Korean real-world data or the patient data after the reimbursement so that they can renegotiate the price or reset the reimbursement criteria after used in Korea. So that this is a new proposal, but this is not an official program yet. Okay, so this is my end of the talk, and I'll be happy to answer any question. Thank you very much. Thank you very much, Professor Ahn. ก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับของทางเกาหลีใต้นะครับว่าเขามีแนวนโยบายแนวทางในการบริหารจัดการอย่างไรก็เชื่อว่าจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยบ้านเราในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้ายของการบรรยายแล้วนะครับโอกาสนี้อยากฟังเสียงจากทุกๆคนนะครับผ่านทางการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมี QR code ขึ้นให้หน้าจอก็อยากจะให้ผู้ร่วมสัมมนาของเราในวันนี้นะครับได้สแกน QR code แล้วก็ช่วยตอบคำถามสัก2คำถามสั้นๆนะครับเพื่อนำไปปรับปรุงแล้วก็นำไปพัฒนาการจัดงานแบบนี้ในอนาคตนั่นเองนะครับเดี๋ยว QR code จะขึ้นให้หน้าจอนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับมาแล้วครับผมวันนี้ได้รับความรู้แล้วก็เห็นแนวทางเต็มๆนะครับจากที่อิตาลีมาที่ประเทศไทยนะครับจริงๆของไทยนี่เหมือนว่าจะไปทั่วโลกเลยเพราะว่าเป็นแนวทางแล้วก็การศึกษาวิจัยจาก176ประเทศทั่วโลกนะครับในช่วง20ปีที่ผ่านมาแล้วก็มาสักครู่เมื่อกี้ที่ได้ดูกันก็คือของเกาหลีใต้น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมทั้งทาง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง Zoom นะครับแล้วก็ที่โรงแรม Miracle Grand แห่งนี้ครับ